Sadurung lampahan sesolahan puniki pacang kakawitin, pinih riin lugrayang titiang pacang ngaturang pangastungkara panganjali. Om Swastiastu. Atur pangaksaman titiang pinaka panglantur sembah. Titiang saking sekaa Dramagong Sancaya Iraban. Ring rahina mangkin pacang ngaturang ilén-ilén sané marupa carita. Ya, mau damo. Bang, kopi yuk. Apa sampai kebo, lah, Bang? Angayu bagaimana? Pingkalih Ratu, ning semaya. Dumadak-dumadik sangkaning pasuécan Ida Sang Hyang Parama Kawi. Sida antuk titiang ngaturang carita kadi uling mangkin. Tiosan punika, titiang banget nunas geng rena sinampura. Apang janten tuna luih punyuk lungsur atur titiang. Mawi. Gumanti titiang nunas geng rena sinampura. Pada darsika sané wangiang titiang. Mungguing tatua carita praya katur ring rahina mangkin menawi ta sampun kawedar kalih kasurat. Inggih punika Pusaka Ki Naga Sari. Pusaka Ki Naga Sari. Oh ya, saja bisa. Siap. Punapi daging critanipun? Ledes. Ida dané tunas titiang nyantos pada bos-bos. Dumadak dumadik sangkaning pasuécan Ida Sang Hyang Parama Wisésa. Sida antuk titiang ngledangin pikarsan Ida dané titiang sareng sami. Wantah hadir punika mungguing atur titiang. Tan alih titiang pacang ngaturang. Suksriang bhawantu, sukham bhawantu, purnam bhawantu, kasama sabba nama swaha. Om Santi, Santi, Santi. Luar biasa. Miké mati. Mati celeméké. Duh. Aduh. Luar biasa. Iratu Ida Dané titiang sareng sami sané sampun ledang nonton drama gong, titiang doakan Iratu sareng sami Dumadak-dumadik sané kakaryanin sida ngamangguhin karahayuan, taler iratu sareng sami ngamangguhin kedis cangak mabulu somi, meli pajeng ka Belayu. Mogi kenak sareng sami rahajeng lan rahayu. Ngiring tepuk tangan, sira ja ten tepuk tangan dengan keras. Dumogi sané kakaryanin duka. Ngiring tepuk tangan sareng sami. Aduh, riki sampun genah iratu sareng sami nunas sesuluh, nunas pamargi ring Ida pamekas Ida Hyang Begawan. Napi sané panggihin pikobet, pastika dangan sampun. Titiang sering tangkil driki kéwanten sampun sué titiang ten tangkil, Ida mataken. Di wastan titiang, perkenalkan dumun, titiang mawasta I Wayan Gulit Asmara Diputra Mahapraja Diningrat Semili Kiti Dumli Telolet. Aduh, Ida mataken, mabaos kén titiang. Wayan, adi sing taén ka pasraman jani. Pokokné matur. Ratu ledangang titiang, Ratu, titiang tan prasida tangkil, tan purun titiang, duaning titiang kantun sepel kumel titiang. Dadi Wayan kumel, ledangang Ratu, asun titiangé kantun madué oka. Aduh. Pelih Wayan ngraos to, Yan, yan asu ngelah panak, cicing adané to ngelah panak, tetep ngelah panak. Sing cicing asu ngelah oka. Aduh, aduh, nika titiang luar biasa bangga ring Ratu sareng sami. Diastun riki kidik, rika kidik, rika kidik. Tetapi titiang bangga sampun kayun nonton drama gong. Antuk nika bénjangan napi ja madué karya. Ring griya, ring purian soang-soang. Suryan titiang, Gusti titiang, titiang mapinunas, bénjang napi ja karyan duéné. Ngotonin, lebulanin, melesin kucit ke drama, dah. Aduh, ngelah dasang nyama besik. I Dolir kija kadén lagu Dolir. Énggal lagi. Aduh, bingung, cang. Aduh, bingung. Manteng ijo, cang, lakuné. Hah? Cara ngebalik kocok-kocok, cing. Éngkén. Men mesrung lho, yan manteng kemon, ini jiting, cang. Oh, boleh gitu. Aing jo. Men kéné deka, apa adané ditu ada bedik, ditu bedik, ditu bedik, kan liu dadi. Tapi luar biasa. Éngkén. Dini gén di Kedatuan Alang Sanja penontonné sekala niskala. Sekala niskala. Adi? Sekalané ida dané né. Ida dané. Niskalané tuh. Sané kekaryané. Tawang ci liuné. 61. 61. Bin besik ci. Adi jangan. Biasané 60 itu. Nganggo bin besik ci. Aduh, inggih. Ngiring dumun nguncarang Om Swastiastu. Om Swastiastu. Adi dateng, oh, ngiring berbangga jadi nak Bali, Bali sampun kaloktah di kancah internasional, sampunang ragu-ragu, ulangin mau bisa. Om Swastiastu. Wah. Om Santi Santi. Penontonné tawang ci. Ternyata sugih-sugih soalnya. Adi. Ayo mokoh-mokoh gitu. Kan penonton sugih tuh. Eh, ampura, Bu. Ampunang sebet nggih. Tiang memang resep. Jadi herbal tan wénten efek kimia. Untuk menurunkan berat badan 1 minggu 3 kilo, aluh ubané, Bu. Apa tuh? Madu anggén. Ih, adi madu. Tapi ampunang tiang beli no, pang ten tiang kadén ngalih bati, bapakné orin ngalih. Oh, sing ngang ibu nama kerudung nih. Oh, yén mau ngalih madu bapakné. Apa nu mulih? Oh. Yén madu asli, kéné madu sing asli. Yén abana mulih pedih ibu to. Berarti asli. Yén sing pedih? Sing asli. Besuk magonggang ya di pudi tuun berat badanné. Tuh, né cang demené ngayah dini, oh, di Kedatuan Alang Sanja. Mekasné titiang ngatur suksmaning manah ring Ratu kaping ajeng pamucuk. Pamucuk. Kedatuan Alang Sanja. Alang Sanja. Ratu Sri Begawan. Sampun lédang ngawija galah titiang pinaka seniman drama Bangli, ngayah kadi mangkin ri Sasak Iratu, sareng ngajegang adat seni lan budaya drama niki ring Bangli. Tepuk tangan ring Alang Sanja Kedatuan. Uling Bangli, Cio. Ada kunyin cili Bangli tuh. Oh, cang uling Bangli ya. Bangli, yo. Oh. Bomo panting sapu rainé, oh. Tuh uling Bangli. Oh, dialék Bangli uluk itu. Bangli. Oh, yén daja-daja lu pasti ci nawang. Di Bangli liu ada dialék. Ci awak patuh uli Bangli, berarti Bangli dajanan, ci. Bangli dajanan, ya. Yén dajan-dajanan dialék kéngkén munyiné? Oh, yén Bangli bagian Kaja, aa makejang. Oh, modélnya yén bagian Batur? Bagian Batur a. Kéngkén modélnya? Aduh, kéngkén kabarnya ke sing deh ngendak ya udah kéné. Adi mau berusutan kita bungut, Ci. Takonin tuh. Wo. Kéngkén tuh? Kéngkén hasil pertanianné jani, Wo? Bukan itu masaut. Aduh, jani apa ké sing ada di tanah ké apa sing ada ké jani ada ké mara tabiak, tabiak ké Maradona. Adi mesti Maradona, deh. Hah? Adi mesti Maradona, deh. Aduh, apa ké sing ada jani tabiak ké Maradona? Maksudnya kéngkén tuh? Ada tabia, tabia Maradona ké. Ada yang Maradona. Aduh, ada tabia ké Maradona. Oh. Sunada. Sunada. Kacang ada. Kacang ada. Kir ada. Oh. Tuh yén Batur. Yén Batur songan. Yén dinu Lodang? Yén Lodang Pengotan lé. Kéngkén tuh? Yén di Pengotan. Pengotan kéngkén? Meceki. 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 Yén di Pengotan tuh ané dara tawang ci. Ané dara? Sing nasi. Menapa? Wah, kéné. Wapat telung putaran maceki wasing nyoman ngamating. Bahasa apa? Bahasa Tonyo to? Wapat telung putaran maceki wasing nyoman ngamating. Adi ding amah. Wasing man ngamatiang. Begitu. Kali nama maceki sampai nih ngelem. Sampai nih ngelem. Wah, ngelep su sampi nih bisanya. Oh. Ngelep melaib ngejuk kaung. Melaib ngejuk kaung nak sampi lé, berarti kaung juk. Wah, sing ngerti. Melaib wah sampi nih bisanya. Oh. Melaib ngejuk kaung. Tuh, Bu. Melaib ngejuk kaung, ha. Ngejuk kawang gitu, nanti ngejuk kaung. Nah, ngejuk kaung. Oh, ngejuk kaung. Jemak teh suwe mirip bedain. Bedangin artinya jemak suwe mirip bedain. Oh. Yang di tiga lé. Di tiga, oke. Di tiga nang. Becat. Becat, eh? Ke kéné. Oh, tuh kan, oh, éta. Tuh ngawak-ngawak mau ibu. Dia nggak berani jero mangku, yang di jero mangku kalau dia becat. Apa tuh? Tuh ngawak-ngawak mau ibu. Dia nggak berani jero mangku jadi. Jero mangku? Jero mangku kalau dia becat. Oh. Becat ngéngkén, Jo. Wah, jorok, Ci. Mana? Dia nggak berani jero mangku jadi. Oh. Tiang nak dadi jero mangku jani. Begitu? Jero mangku lain banjar. Tuh apa? Jero mangku lain banjar. Oh. Ini kan ngerti munyi cini gitu. Oh, yang tuh di tiga. Di tiga. Oh. Apa dalam masing-masing ada apa jadi wakawan telu? Oh, berarti ilmu hitam tuh. Ilmu hitam, dagang nasi ini dalam ilmu hitam. Apa tuh? Sing ada dagang nasi apa kawang dagang nasi telu. Artinya itu apa tuh? Kawang dagang nasi taluh. Yang dikikian lé. Yang dikikian yang kéné. Sing ada betara di itu. Betara sing ada? Sing ada. Apa ada? Hah? Apa tuh? Sing ada betara di itu. Meningkir. Tone. Hah? Beli sampi di kayu ambo. Beli sampi kayu ambo. Apa ada mulih ke kikian? Sampi apa kadén? Ah. Ari Padang Betara amau. Kan mesti ada Betara. Betara apa amah sampi. Ari Padang Gajah Betara amau. Oh. Artiné kéngkén to? Ba aritang padang gajah, ba sing amau. Oh, Betara. Oh. Untuk yang di Iya, di gigi ado kan gitu. Oh. Singgah itu. Singgah. Singgah alu, Yan. Sing kéto singgah alu, Yan. Ah. Paon dah lalu. Soléh ditu. Adi paon dar. Paon dar alu, Yan. Beda? Artiné kok paon medar alu, Yan, gitu. Sing paon baru dar gitu. Ya ngerti kok gitu, yang kan di gigian. Yang sing ada nasi témboké kagét. Eh, sing ada nasi témboké. Témbok. Sing ada nasi témboké kagét. Iya. Nak punya di témboké orang gitu. Yang diantukan, Len. Diantukan. Oh, bukan nasi nih. Oh. Apa siap akutus? Apa siap akutus kéngkén modelé? Iya. Tumé kepekan, ngaba siap kutus, sia payu. Lu? Hah? Ngaba siap kutus, sia payu kan lebih. Mati to. Adi lebih. Men jani ngaba siap kutus, sia payu. Tumé kepekan, ngaba siap kutus, sia payu. Kan luung. Adi luung. Men akutus jani sia payu, kan lebih siapa? Wah, sing ngerti. Ngaba siap akutus. Sing sia payu, gitu, cara raga to. Oh, sing. Sia payu. Sing sia payu. Oh, dialekké mendahan to. Oh, mendahan yang di Bangli. Sugih Bangliné. Sugih bagian kaja. Oh. Gumin ci lah di Bangli dini kan. Di Bangli. Kan uli kaja. Oh, ci uli kaja. Gumin ciné ngelah Pura Batur. Kan sing. Sing. Gumin ci di Bangli nuk. Sing ngelah Pura Batur, Pura Batur uling Badung, uling Tabanan, uling Negara, uling Jembrana, onyang tangkil ke Pura Batur. Itulah kebanggaan cang di Kintamani. Lah Pura Batur, ci sing ngelah Pura Batur. Cang angen kén ci di Bangli. Sing ngelah Pura Batur. Bén apa bén ngelah? Ci ngelah Danu Batur. Ing. Adah, nuh gumin ci. Wih. Nuh. Yang gumin cang Danau Batur terkenal di seluruh Bali. Oh. Gumin ci ngelah. Ing. Gumi lacur. Cang di Kintamani apa lah? Nah, cang matakon kén ci. Pura Batur Kintamani ngelah. Danau Batur di Kintamani ngelah. Cang matakon kén ci, di Kintamani ada rumah sakit jiwa. Piye tawang sugih di Kintamani nah, bangun rumah sakit jiwa, léklék di Bangli. Ci ngelah rumah sakit jiwa. Oh. Ci mula buduh. Sing nak cang uli Bangli buduh, nak uli Kintamani buduh. Ubadina ke Bangli seger, dadi ané idup termasuk ci buduh. Cang dadi buduh. Pokoknya kéné, sugih di Kintamani. Sugih Kintamani. Danau Batur ngelah. Ngelah. Gunung Batur ngelah. Aduh. Tetep ci mai ke Bangli. Pasti ci ngalih Bangli. Oh, uli Kintamani, ngalih Bangli, ngalih Bangli, oh. Duh, léntér anu bungut deh. Oh. Uli Kintamani ngalih Bangli, oh. Duh, kita. Yakti bu, uling Kintamani ngalih Bangli, oh. Itu munyi Badung, oh. Apa? Bedik-bedik munyi Bangli. Eh, kéné. Pang sing lantang. Pemain ini no babroksak tuh di. Wén aku tuh pemain. Sing dadi liwat kén jam 11, harus suba suud. Suba suud, nyanané kekaryané duka. Jadi lan. Ijo. Hah? Ijo. Ngiring Ida Dwagung Putra, ané suba liwat. Oh. Waris Déwa Ratu. Mablanja cang ka peken Bangli ngaba pis 100, masisa 50. Juang beli. Jani. Hah, lén. Pait makilit. Lén jani. Pait makilit. Cara ngalih paya di tiang listriké. Engkén to. Lén alih kéweh, babakat nyetrum. Duh, bocang sing makéto tangkil. Oh. Oh. Jadi kéngkén carané. Gini, San. Kéngkén. Cocok. Cocok. Celuk. Ci ngentos dini. Anak, nah, tinggal nih. Yo, Dwagung. Dwagung Putra. Durus-durus Palungguh Cokor I Déwa medal. Titiang parekan Palungguh Cokor I Déwa. Sampun sayaga. Tangkil ring ajeng Palungguh Ratu kadi mangkin durus-durus. Surya Prabasa mangaraning kula Pandawa. Wih, anggo yukti titiang ngantonang ri sapamedal Palungguh Cokor I Déwa. Tan péndah kadi Sang Hyang Surya nyalantara riki ring jagaté. Paman. Yang. Sing sandang paman besanan ngaji mangan gelah. Jelih kawan gelah gelah. Ini masih ucap gelah. Sing yang paman. Atur kadi sapunika. Nah, para tamanane jani gelah laksanaan bagian. Aku memang telah. Napi sané mawinan? Mapan suba gumanti pratyaksa gelah. Wasuk tangkilan paman, sida napak tangkil ngaji gelah. Ini gumanti ada semayang gelah. Inggih. Nénten sanang Palungguh Cokor I Déwa, maosang sikian titiang, duaning punika sampun swadarman titiang. Mamarekan ngiring angan Palungguh Cokor I Déwa. Ini gumanti ini latihan. Paman bakti genangan gelah, itu masih gelah. Gumantina lalu kedang paman. Jadi dadi jak soléh sayang gelah. Napi mawinan kadi sapunika? Yén alih ibi puané, yén paman udah tangkil mungkin dengan gelah. Pasti medamping ke nyaman sini, nyaman sini dia. Nyaman titiang idolir. Benar. Nika sané mawinan sepet manah titiang. Inggih. Ya, dari malu bangun malu. Nah, kéngkén sujatiné né. Nah, kéngkén. Sengkala. Sengkala. Tuah ja kadi sesongan. Angkat tan dadi luruh lacur tan dados keléng. Nah, mula kéto, tapi kan hidup. Itu ada nih, Paman. Nika sampun. Menak kéngkén rasa sujatiné. Pariangan titiang. Dan sida antuk titiang mangkin. Kéngkén sujatiné nyaman cina, orang Ciraosané. Nyaman titiang idolir. Anak ulung di Banjar Pandé. Nyaman ci ulung di Banjar Pandé. Men, sanget ia matahanan. Inggih. Entuté nang dadi majalan. Ngantos entut sing dadi majalan. Parah. Punapiang mangkin. Apa ben ia matahanan? Menjadi ija ya? Nyaman titiang. Benar. Anak opname di Rumah Sakit Umum Bangli. Nama di rumah sakit. Inggih. Saya kadang menyama ngajak ya idolir. Mungkin sisi tongos itu nyaman sini ya. Terus sampun ya titiang menyama, napi apa jadi tongos ini daging gigi ini nama tongos ini. Mangkin. Sing pantes. Kuwi cai menyama ngajak gua. Kawan udah ning bukti hak, bukti hak umum. Ampun, ibu getih hak umum. Tadi getih hak umum, aku ke rumah sakit. Men, itu sih kayaknya. Ini cuma kulit aku raos saya. Yén wantah ledang Palungguh Cokor I Déwa, titiang-titiang pinaka parekan diri puri. Yén ke rumah sakit, napi patut dibakta? Jinah, napi mangkin jinah? Yén tiang mutun batin saya kenangan gelah. Kok kapan gelah? Gelah susah. Yén mau pulang, yén suba paman ada raos tentang pipis. Oh, iya, titiang ini pipis satu. Nyaman titiang idolir. Anak ulung di Banjar Pandé. Dodé tengah di jalan. Duh, mancing angin. Opname, anak opname, makin di rumah sakit umum. Nah, dulu. Yang negara ini ada pipis. Raja apa kamu tuang tali? Yan. Wis duang kali anggon tiang ngeno, ngijangin kuangen tan pangus. Coba kuangené mau daging duang kalinya, ya pangus. Kan tan pangus. Duang kali anggon tiang ngeno. Inggih. Nah, kayun gelah pang Paman nawang. Ini duang tali ini pipis. Pipis sampun nika. Oh, sing pantes silakan untung mandang pipis. Benar. Menyenangi sekalian ada. Sira nika. Kadén Sang Hyang Rama Sedana ning kencang. Jani nak kéweh ngalih pipis, sing untung aja pipis sih. Kan kéweh ngalih pipis, kurengan titiangé duweg ngalih pipis. Dari mana? Nggih. Kurengan si duweg ngalih pipis. Duweg kurengan titiang ngalih pipis. Oh, dari pegawai. Kurengan. Dah. Oh, pegawai bank. Dah. Hah? Kurenan titiang jongos sira nganggen pegawai bank. Menjadi apa kurenan ci? Duweg kurenan titiang ngalih pis. Dija titiang ngejang pis genah, genah bakat apa bang ngalih. Jang di kantong celana bakat banu ten kasur celepang bakat banu kan duweg tuh. Nah, mangkin bicang nah ya jagi mabica. Nah, yén buat cai nyak ngeraos. Nggih. Lah. Sing mabica dina. Kami ingetang itu. Kan mulia titiang. Aduh kan mabica ring sikian titiang. Jelas nama bica. Aduh lah raosan aja. Angin sing rumah sakit. Benar, ini ada pipis. Benar apa? Ini benar aja ya. Oke, Bang. Ini yang sewa parkir. Ini coba sing yang main tunas sing Palungguh Cokor I Déwa. Yén kuangan ya. Inggih, astika sampun. Itu pulau utang malu. Nah, apa mana sih? Inggih, inggih, sampun niku. Nggih, durus. Durus, Pak. Nggih. Aduh. 100. Sata, 300, ah, sedeng. Yén kéné bicané mana? Duh. Kéné mana ya, Lén? Iki to. Aduh. Ah, sakit. Niki pada ci sakit. Oh, sakit sih sing ngerti. Niki pada ci sakit. Oh, anak ulung di Banjar Pandé. Né pada ci sakit. Aing né. Bading né, né, kleh. Bading lu. Bading ci lengeh. Oh, né. Né pada ci sakit. Oh, gitu baru. Oh, né bener. Sakit. Maru adi né. Pesen nojang lu. Sakit, sakit téh. Ilmu mata pis. Ternyata sakit bisa pindah, Ci. Kuliah pipis kita sakit. Aduh, dua kilo. Kudu man pis. Engkén. Jani apa krana ada pipis? Apa ning ngranang? Ulian otak cang itu. Ulian otak, Ci. Oh. Wah, mulut dua. Iya, sing ada cang kan sing ada pis. Dum naik. Hah? Dum. Oh, iya kan cang bareng mendukung. Tanpa dukungan cang, ci sing man pis, ci. Milu. Nah. Oh. Jangan. Itu sing sangat nyata. Dum, dum, dum. Ci 50. Cang 50. Oh. Cang 50. 50. Kan adil tuh. Adil. Ci 50. Cang 50. Cang 100. Nih. 50, 100-an jemak ci. Ni nu ben 50. Matan ci ni parah kan. Oh. Ci 50. Duang talian bungut ci 50. 50. Anak gak 50. Nah. Nu ben 12, éwa jangan dong. Oh. Kéngkén carané. 50. 100. Aduh. Ya. Tut, tut. Aduh. Oh, itu mah kalau mah cucuk dia, aduh, sakit deh, kumat, kumat. Aduh. Sama. Sama. Dalam gila. Alang paksa. Maksa ya mulih. Sing ngidang di rumah sakit. Pulang paksa. Rumah sakit main. Adi asa medoman tuh, tidak mungkin tuh ya, jadi. Anggén biaya ibu di rumah sakit. Banget sih. Aduh. Men pusing-pusing mikir. Iki apa jaga yang rumah resep? Oh, resep. Nggih. Sini ada bis, ya. Kita lihat kirangan. Ada, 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 bébél kumat, bébél, aduh. Cukup saja. Ini 100. Karo. Oné. Ini sekon. Oné. Wah, aku bisa. Duh. Iki punya idongan nih. Tapi idongan. Ngerasa duh. Lik, yang kéné, Lik. Saya sing ngelah pipis. Saya masih suba nawang kéngkén ané ada kemanten. Pas sangkan, lah kamu paman dari Aji kali. Aduh. Awas. Pakai sabun api kayu. Ah, ini sana, Pak. Yang dia modal kadi rasa paman. Nggih. Setata nyabran lainnya ngiring lah. Dok itu dia. Tunas saja dikit pas paman. Nggih. Ada paman ini. Duanya gelah sejawanan. Kepican itu ngucap aja aja. Dan niki aja niki. Dan utara aja perangan mati sih aja nanti. Rumah ini lagi. Liwat dengan nah, ini jadi itu sini. Ada gelah bisa musada. Kepica masih gelah. Bener. Iya gini, aduh, kayun gelah. Pasing yo pas makelo medana. Nggih. Gelah jadi lakar ngambanin lagi. Picang tamu tuh pang gelis seger batis picang. Saya parekan kelas saya. Aduh, kalau cukuri dewa. Ados. Panjenengan jadi wangsa tuh niki. Ya. Dados kalau Cokor Déwa ngambil kénten. Kadang cium wangsa ya pun asik. Punapi amangké tu? Gumanti pusakan gelah nih. Anggon gelah lakar ngetep atis. Wéh, wis seger tuh. Nak sing sakit, nak sing sakit. Wah, maru hebat. Pusaka hebat, maru audan kan wis seger batis jange. Huh, ternyata, wah, sugra tuh. Wah, menyalawi. Gumanti suba kesep lah. Pantes ngaman sawang kraning gelah. Apa atur si Musa? Gelah demit kita, Paman. Demit kita. Kira mau sampai dah. Kraning cai Musa ngaman demit. Oh. Ibolir demit lu. Nah, titiang demit ten ipun. Oleh ingetan, nah. Nggih. Adane pukulan cai dini, memarakan cumaning memekul kehilangan gelah. Wah, kelaman cai ngaturang pukulan cai. Inget dah, saya uling cenik, ngantos gede buka jadi tur bunga angon pango ulian ini. Mencing udah nyen. Ya, sinawa. Ulian sira. Pukulan cai. Apa ulian kelemekan gelah si ada dini, gede buka jadi. Nah, kena. Selalu dia, bisa nepuk tangki. Ya. Benar. Nyaman saya ini tabrakan. Itu yang banyak paling. Sira orang nyaman dikene tabrakan. Men cai busan apa orang cai? Kirangan becik-becik atur titiang. Anak ulung di Banjar Pande. Benar. Ini ulung di Banjar. Sing nyaman sih ulung. Wah, titiang kan ngatur anak ulung di Banjar Pande. Anak ulung di Banjar Pande. Oh, sing tadi nyaman sih. Oh, kita orang anak. Oh. Kentute tan dadi majalan. Nah, busan sih ngeraup duit. Oh, nggih. Kentute sing dadi majalan tuh. Kalau jadi kentut adu, mayang, dados, kan. Ada dados, kentut di jalan, ada di majalan. Anak opname di Rumah Sakit Umum Bangli. Nah, nama di rumah sakit. Yang ada nak opname di Indomaret. Di rumah sakit umum opname, anak opname. Oh. Pusing yang sini. Oh. Tuh, tiang seger tuh. Nyaman ijane idolir. Anak. Panak ulung di Banjar Pandé. Kita Ratu. Nunas sugra titiang Ratu, Ratu. Nah. Aksamayang titiang, titiang boya wénten manah titiang Ratu. Patut. Wénten titiang rada gutuk sareng nyaman titiang, gumanti anggén titiang nglimuran keneh titiang. Ngiring sapamakan palungguh Cokor I Déwa kadi mangkin. Nunas sugra titiang. Semeng palungguh Cokor I Déwa tedun ring sikian titiang. Menawi wénten runtuh baos tiba ring sikian titiang, durus mawacana anggan palungguh Cokor I Déwa. Cai bulan itu masih cai bulan. Inggih. Ada né gelah tambangan ini. Ngauhin pikiran cai makro dini itu sing jawaban. Yén ada dini ada gitu. Ada itu masih. Cai sebenarnya. Gumanti pinaka kandung jagat. Yén kuat mas, pipis gumanti. Nanda suksma lan kerja berdiri, upah. Mapan dua bini dan gumanti bisa jadi pasang. Yén dados tunasan titiang, napi menawi ta wénten sungsut ring sajeroning pikayun, durus sampeken titiang patut bangda saut titiang Ratu. Buat pandengaran. Nggih. Gumanti liu panjang gelah. Masih, itu masih ada di gelah lawan tiang gelah. Situ gumanti lewat sangkan ini. Tuh. Tuh, ané ngawinang sungsut pikayun inget ci dugasé pidan. Aduh. Rug jagat ini kaurugan ban jurang. Nunas sugra titiang Ratu Agung Putra. Yén palungguh Cokor I Déwa mabaos kadi asapunika déwan kémanten. Yén dados titiang nunas ring anggan palungguh Cokor I Déwa sampunang palungguh Cokor I Déwa sungsut kadi sapunika. Inggih, patut. Mas sekala ning adin anggan gelah. Ida biang kelawan ning adin gelah. Suba ngemasin séda, niku nganti sangketan gelah paman. Rasa konén gelah segalakan walesan. Kéngkén tresnan dia jekal biang. Suba nyebakan paman. Yén dados pinunas titiang iring menengan punika. Mangkin érangan kayun palungguh Cokor Déwa. Sapunapi antuk mangda ngresidang Cokor Déwa ngwalesan sungkan kayun palungguh Cokor Déwa. Nah, gumanti bin raos iki gumanti pabuatan gelah. Apa? Yén jani gumanti gelah lakar ngrejek jagat Randu Kemari. Patut. Rasa kuangan awak gelah. Yén dia modern kan rasa cai suba nawang. Nggih. Yai panjak gumanti suba yang ngemasin pejah. Nah, jani gumanti gelah lakar ngunayang kayun gelah. Dumadak dumadik, ada gumanti petak jana gelah nu ada. Nah. Lakar gumanti hari gelah. Panjak jani dengan palungguh Cokor Déwa sapunika. Nyilimuran pikayun tios ring punika mangda polih taler ngrereh prakanti. Ini gumanti seraya kanti dulu latihan gelah. Nggih. Nggih. Paman gumanti disadia. Nggih. Sampunan, palungguh semeton. Saya suba nawang masih. Onang-onang gelah itu gumanti lakar maboros. Nah. Né bodo manica. Ayo. Paman raga melali. Saja. Inggih, yén kadi sapunika, ring dija malih titiang ngitayang bakti titiang ring Palungguh Cokor Déwa yén kan mangkin. Ngiring. Dinané mangkin Palungguh Cokor Déwa jagi lunga maboros. Gumanti kadewasan melah jani lakar maboros. Paman? Titiang. Masih cai? Inggih. Pada siaga malu. Apa ya pantes nih? Tumbak apa? Senjata, ulatan. Inggih, inggih, inggih. Siaga. Ya. Sambil nyantos kulit, hari nyelekepan. Napi utawi pada tempat waktu maboros. Siapa nanti? Jadi, benar. Nanti ngalase, dagang kan wénten. Terus lengkap niki. Tuh. Nah, dong itu. Tadi ya. Yang mau kabur tipat. Wah. Oh, tipat kok kamu. Pakai tuh tipat. Iya. Ini yang enak. Oh, dadong sih. Wih, tipat sambel. Wih, sami dadong di dia. Yén suba kéto, pang tusing yén kasep tangkil. Hah? Ngiring. Lanturang pamargin mangda tan gelis antuk ngaé. Tapi, wah. Wah. Punyan kayu tegeh, ampuhang kén anginé, bin soyor kangin, bin soyor kauh, kreat, kreot mapalu. Yén sing pelih gelah ngarep, itu bojog tuh, Paman. Oh. Oh, nara tuh sih. Wah. Bojog tuh. Wah. Males sepetan gelah. Nggih. Wah, pusaka ngaba. Bakal ngaba panah gelah sing ngaba. Ada. Bali bocor dewa dan sampun waktu kejenengan mau tamu. Iko ke angin, kejenengan puri, yang kita mari makhluk panah. Nah, di sana. Bisa jadi. Ah, tangan. Luar minggu ini yang kosong sini ya sih karakter geseran apa ini? Ini pokin pangkawan. Ngobok minyak akal das nih. Wah, ternyata ini bojog baru. Aduh. Gedéné mik. Aduh. Ibu bojog. Jeneng ci karo bojog. Bojog mulai karo bojog jeneng ci ngomong. Wah, akad kedun Sang Hyang Bayu sing ada mau hujan dunia. Ini keutamaan. Wah, ini nih. Paman. Ini dia. Kejuk tuh. Lautan, ada rancak cek. Oke, yang apa dulu? Ci kejuk, ci kejuk. Datang, datang. Itu, itu. Ada nak bojog itu. Eh, jelut itu. Paman. Cai sing sida bakal lanjut nih bojog. Pak, gumanti pusaka gelah nih. Nah, iki. Lanjut, lanjut. Iya, gumanti lah keramat. Iya. Santai, saya kuah bojog. Dari lihat ukuran saya nih. Jadi tenang lah. Sejamanan pusaka nih gumanti lah keramat juga keramat cai nih. Rumaning Sang Hyang Tiga Sakti Paripurna Sari. Walah Sang Hyang Tiga Sakti. Ada dungu, ada liu. Bangun beli, ada dungu. Janji hujan. Ada iya. Ih, wah, kok adi ngajak ngejok bojog yang siap. Ada apa kena kain nih? Ada. Halo, nih. Nang bisa balik. Cuy, ah. Bang Segar, Bang Segar. Ini yang bercanda, ada di ruang itu. Agung. Éling-éling ah, kalau mau cukur dewan, Agung. Agung. Sabar, Agung. Dungu akéh niki. Nggih, dulu makan. Berani, berani. Coba joki. Coba joki, Bu. Sudah, Bu. Oke, mantap. Apa jadi lain sapuan di mantap. Mana aja dong. Sing kekeneh lu sida bocor. Iku sampun tidak kemana, halo. Wah, angin ngelilus. Angin ngelilus. Iku kelebangan, aduh, aduh, aduh. Mantap. Nggih. Iku nggih. Saged ngampah. Mana? Masih tatas nawang. Kalau garap pun sudah. Ya, puyeng, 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 puyeng. Ya, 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 bukan saya. Ini nawang. Lah, itu ajak saya ajak lu ini. Ini nawang gumi meseh ini, ini. Nah, sira uning wewidangan Rangdu Kembar. Ketanggahan sang lah. Oke. Lah, nganggo busana mati. Busana sari. Niki busana keprabon, kalau niki, niki busana niki yang kan. Busana niki yang kan. Busana niki yang kan. Wéh. Hah? Bisa ya busana. Apa tuh? Yén Ida Dwagung mara busana. Oh, iya, Cak. Yén ci biasa pakaian baju kamen sing busana. Oh, gitu. Tahu. Ini pakaian di tangan, kan? Oh, sing apa? Angga silip mangkin Palungguh Cokor I Déwa. Niki dadong niki yang ya. Dadong sing ya. Amat sayang sampun dadong. Mau pasupati. Dadong niki anak sakti. Dadong ki sakti. Sakti. Kéngkén to. Lelipi kata apa mau? Lelipi kata apa mau? Mami. Dadong kini. Sakti. Lelipi kata apa mau? Amat sakti dadong ini. Ini dadong cange sama lelipi sama kata. Dadong cange, dadong cange nasi itu. Lelipi kata apa mau? Mana apa mau? Sing kempel iki munyin, Cik. Iki mulut kumandir ada nggak mau. Dadong ini sakti. Tang. Urusan dadong terus ganti ke sana. Manglo silip. Niki pakaian dinas titiange. Wéh, aturan dalam tidak. Ada pegawai sih ya? Don. Hah? Terus pegawai titiang. Boleh pakaian dinas. Pakaian dinas pun niki. Maksudnya kayak pakaian yang dinas, ini kan pakaian dinas. Enggak ada nih. Kan pakaian dinas nih. Dinas ya, Jang. Wah, pakaian dinas. Nah, Kang, sing dilakukan. Nggih. Ini mangda silip. Diwasit. Itu kan ada punya Nagasari. Iki anu makan. Di soreng taru gumanti lakas. Ada duwe ini. Iki tadi. Suba puanan gelah galah gelah lakar muali kamu ke itu gumanti lakar gelah. Terakhir busana keprabon. Nah. Jadi gitu mau nangin. Nah. Jadi sapunika. Jadi terus. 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 Oh, ini udah putra. Tumben kok, Kak. Kéngkén kabaré, Kak? Kak, bener, Kak, bener, bener. Nang rumasa pidan, ini bener, kayak kakek, ya, dadong. Ini ngopak. Ini ngopak. Udah, Bapak, Kak, ada yang ini. Kéngkén kabar lu? Oh. Kak, sing dadi ibu. Oh, sing dadi. Kenapa, kenapa, kenapa? Ah. Jero, jero, jero. Nah, nika sampun sapasira jeroné dados wénten riki celapat-celapat. Nembé. Ada dini. Nggih. Cai sinawan. Yén alih wewidangan jagaté madan wewidangan penepi siring jagat. Waduh. Niki jagat penepi siring Windupura. Yén alih lantas bena sing dadi lén pangabih linggih Ida Anak Agung. Waduh. Terus. Tapi mantuk manggih hukum bena. Ampura titiang Gusti. Sampun titiang kah. Rasa sing luung hidup bena jani. Rasa atang kama tumbén tepuk dini cai mirib uli dija. Nak muda angga ada dini buka jani, tetujoné nak kéngkén. Nak né ada nak. Nggih, Madé, aman, aman titiang niki. Jaman niki. Ajak lu dadiné cai. Nggih, matur. Kang sing pedas tan dumun, weruh ring rupa, tan weruh ring aran, nyén adan cai ajak lu. Pang beneh, pang beneh. Titiang. Titiang. Tapi yén cai nyén. Titiang Wayan Kulit Asmarani, putra Mahapraja Diningrat, Semilik Kiti, Dongkring, Teloreng. Iko adan titiang. Itu lantang adan. Nggih. Wayan ci nyén. Titiang, bawa. Nyén adan. Solir. Solir. Keren kan? Menyala. Dia bungut sih. Nyambung aja dulu. Nggih. Ai, boleh. Bener. Dolir. Mati umpara. Patut. Malu. Di tanggongan buka jani pang taplas bener. Unduké lantas makawinan ada di penepi siring jagat Indopura. Nak muda sesanaé ngéngkén mirib ka gaéné rasa tepuk patut. Lén semeton cai ajak. Kacau titiang matur ring jero. Kondisi ini Raja Busana. Yén kuat, aja raos matiné kapinan kena sing ada. Pang mati pedas nawang sing dadi lén tuah pangabih tinggi, itu anak. Aduh, ini di jagat. Yén wewidangan jagat ini, di penepi siring jagat Indopura. Jadi pasti juga begini, titiang ngiring ajak I Madé maboros, don kang manang tiang, tapi sing alas sing patut. Alas. Nah. Lantas bena ngalih dané madan merta. Nggih. Jalanang swadarma maboros. Nggih. Kalaku-laku kanti neked ini penepi siring jagat. Nggih, patut, Gusti. Titiang pacang maboros. Tanpa samandaya, wénten angin nglinus, ngampehang padéwékan titiang. Sumangga wénten Persiapan ada angin. Ampun, makanya ini dah dulu ya. Nggih. Itu masih cai boleh. Nggih, ya. Masih cai boleh. Titiang. Di tambongan uga jani metu rasa aman. Kéwala tingkah benané dadi patih, patihé mula patuh kadi dini Ida Nang Agung. Ida sang murdaning jagat, ngemungku jagat, ngwerdiang sané madan daging wana. Rauh ring panjak, kasuécané antuk niki Idané nah kéwala kéné. Rasa kaparhyangan, yén bapa ngiring agon Madé pianak, Ida masih cai, agon bapa parekan kénkén mirib. Oh, titiang kedukung mangkin. Titiang kan dados Gusti mangkin. Oh, sing kéto. Anggona parekan. Duduk ci anggona parekan. Agon bapa parekan. Oh, anggona parekan. Agon parekan. Iya, anggona Gusti. Iya, kéto ngiring kénkén. Nyak, Dé, nyak. Nyak, Dé. Yén ini kaidan, kalau pas kalau Gusti mengenalkan diri rumah itu. Rasa tan sida gumanti titiang pacang wangi, gumanti titiang. Angsel raos adéné, itu masih jani lan jani tangkil ke puri apané puri Danang Agung, sedek nangun dané madan Paseban Agung. Bapa mula nyadia ngaturang déwék Madéné, yén awang ledang Ida Nang Agung anggo Madé dadi parekan, itu dadi tukang sampah di puri apan luung lantas Ida Madé. Boleh titiang nunas lungsuran. Ya, gitu lantas. Nggih, nggih. Titiang ngiring. Ngiring, ngiring. Lurus. Oke, walau melaku, sampai tadi bareng. Mamitang pura matur sisip. Risampuné sapanunggu Cokor Déwa kadi mangkin. Yén tan iwang antuk titiang, yén tan iwang antuk titiang mangka, sakadi wénten kayun Palungguh Cokor Déwa, sios sané nuwun titiang. Menawi wénten dados titiang nggih. Ayo, panyeroan rasa. Kemudahan Gusti. Sahananing kayun gelah, suka dukitan kayun gelah. Mula kapining pipi gelah mapaham. Kalangan buka jani melah saja kayun gelah. Bakal mawirasa kelawan Indragandini. Sakéwala. Ngiring, ngiring, Gelah ngiring Ida Anaké Lingsir ya. Yén paindikan sayang Ida Déwa, kami ragan. Rasa bak pesan yén kadi rasa gelah nampun nyuwun. Ledang Ida Anaké Lingsir kami gelah. Sahanan satu lagi. Kéto masih parindikan, kawiaktianan Ida Anaké Lingsir Aji. Ngamelang jagat Windu Purané. Dadi, Ida Anaké Lingsir Aji. Setata mikayunin, ibannya kadi nemu kabiaparan. Ida, nglarang darma patut di jagat iki. Tuni ngawinan, ibannya kabiaparan Ida Aji. Sing ada bangku ring linggih, Ida Anaké Lingsir. Iring ning. Kawiaktian ledang ring panjak Ida Anaké Lingsir. Kan sanget matur baosan atur, Bapak Gusti. Punika té mawinan, tapi ja wénten pananitan Ida Anaké Lingsir, tan wénten panjak yén sampun tangkil sukuyuk, Bapak sami ngaturang ayah ka puri. Punika té sangkaning Ida Anaké Lingsir, ledang ring para panjak, dara ring para panjak, Bapak sami ngaturang ayah. Tuah misi pesan matur gigi. Wén besik nini sekata ngeliatin kayu. Reng ning di rasa. Pangubaktin bibiné kapining ragan gelah. Apa men bakal anggon gelah ngwarasang bibi. Sajawané bibi di paman gelah. Dados Palungguh Cokor I Déwa mabaos kadi asapunika. Sapatutné titiang Ratu baat rasa nampa nyuwun ledang Palungguh Cokor I Déwa napi malih Ida Nak Lingsir. Inayang kayun-kayuné. Saking cenik titiang numekul iriki kantos titiang pacang. Punika kan sangkané ledang Ida Nak Lingsir, Ratu Bagong Istri. Rasanga pisan gelah, pirengang kénkén Ratu. Pangaptin kayun gelah. Dumadak-dumadik pun kayang bongkar. Bibi setata ngaturang ayah dini bareng-bareng. Sampunang sumadia, pangubaktin titiang yén dados kantun titiang. Mangda kayang kepadukan, mangda polih titiang ngaturang ayah ring Palungguh Cokor Déwa. Suksma pisan gelah. Inggih, sakéwala. Sampunang Ratu Bagong Istri. Tuan Ida Cokor Déwa dados pramangkin makliap sapunapi ja sakadi pucuk ring pucuk. Rasa suksma ring pagayam, menawi titiang iwang kantun ring Cokor Déwa. Titiang. Nang demi bilang salah tampi marang kaki raga. Saja, nadak salah membuat petugas. Saking gelah éling, tapi dipun nikah Ida Nak Lingsir Aji gelah. Ida Nak Lingsir Aji, lenicaya kapining raga gelah. Maka sejatiné gelah-gelah semeton bibi. Rakan-rakan gelah ketiga. Sakéwala, satunggil ida rakan gelah, mas maya macekan. Sing maduh agung ida yang sakit ida sing bibi. Dadi demen tuah saja kayun gelah. Yén perakan gelah ida beliau, nyeneng ida bareng-bareng. Ada dadiné ajak gelah menggenduli rasa. Ada dadiné pergi sentana lan. Manian bakal dadi gelah sedia. Ratu Bagong Istri. Riantukan titiang sampun uning ring Mas Kakang Palungguh Cokor I Déwa, titiang kaparpatang sakémaon. Kakang Palungguh Cokor sakémaon. Sampunang inggih punika banget sing sotang Ratu Bagong Istri. Pamekas sané mangkin sampun Kakang Palungguh Cokor I Déwa. Ida Nak Lingsir sekarang benten jagat puniki. Dumugi kepungkur wekal rahayu, rahayu kawéntenan jagat. Mara dadi galangan kayun. Tur mani jani mara lah. Semengan jani gelah punika yang tangkil ring Ida Nak Lingsir Aji. Kapan Ida Aji bakal ngawéntenang paruman iki? Sambil boleh pengprasida tangkil. Apa yang mirip bandel baos? Tapi gelah. Yén punika mangda ten sangkaning Palungguh Cokor I Déwa. Kasih kados parum ada ring puri. Ngiring, ngiring mangda ten kemudian mangda ten. Yén kita jalan di belakang. Ngiring, ngiring terus.